Mutano umwe na akinyite kambini ya borithi na kuboria kumutetheria kwigwatira mucara jwawe, na nyuma yabo kumuria ni ngugi iriku arita, abaikia imwe kwa imwe mwanka mundene juria jukurugairwa nchobi. Muthaka uju wa kuma ntere cia Kiguchwa naikitie maabisa bau imwe kwa imwe mwanka mundene na aria bonetie antu nchobi ndege ikuthithirwa. Bakithingatira maabisa baba ni bonete miberethi iria ikari ta ya ruuji, indi bakurigaria ni ati ni ya nchobi na yumite itangine riria rinjiri nthiguru. Mwandiki wetu wa nteto Mukiri wa Mithika na akujirite ikarika riri na atutumira ripoti iji. Inja kwa Masimbu, intere cia Bundi wa ndine Kiguchwa Tigania Central, na ukeya wi mweni uthwania i mitungi ya utaira rui rwa utumirwa nja, na paipu nacio icia ngueo ya i yokinyithia rui ya nja. Indi u ari, buu ni utaalamu bwa kurua nchobi ekaanga na ara matangi ya enjeli nthi buru mundene jwa Kilaa na kinya iguru kwa Andi Mung'ao na Mpempe, na ikauma buru na itiitite na mbere ukura. Tutikiumba kumiona, na ni buria twonerue. Kukari na amwe bakuruira, igaukumira bupaipune, igaukuma gitangine, na kwina o bakuritaira matangi ja manene, ja manene. Na angi nau, au gitangi kithingiri, gutiumba inya kwona, nontu iguru ya gitangi, kurimi inya kurimwa na gukaandwa ming'ao. Hii ni kama brewery kubwa sana. Pombe factory imetengenezwa, hata mtu hivi hivi, kwa ukweli, hangekuja na akajua pombe inatengenezwa chini hapa. Maanake kumepandwa miraa, kumepandwa ndizi, hata huwezi jua kama kuna mitungi na mitungi ya pombe hapa chini. Na kenda ukinyanithia ngui, kwina guntu kwitwa inlet na ara cukari na rui biuruairwa, bikarukirua ukulukira paipu ira cienjeli nthi wita mwanka matangine yara kinya yo ya enjeli buru. Riu paipu ingi nacio cienjeli nthi o ya ira cia rui, ikaithira ni ikuritira muno guntu kungi, yatairwa mitungine mbere ita kurua i ya buru na yendwa itheri piu. Ingawaje mwenyewe ametoroka, lakini hapa tumekamata pombe karibu 1,000, karibu lita 1,500. Hata kama mama huyo ametoroka, lakini hatawahi kukimbia na kupotea kabisa kutoka mkono wa sheria. Tuko na hakika tutampata, na hivi tumeanza kumtafuta. Ingawaje hayuko, lakini tutafanya mbinu juu na chini tuhakikishe kwamba mkono wa sheria umemfikia na haki itendeke kulingana na sheria hiyo. Akiaria, DCC Patrick Mesa, uria utongeretie maabisa bangi kiri musako yu, augite bagaita na mbere kurwa na ndwai mwanka muthia. Na tumeamua kupigana na uovu huu, hasa wakati huu tunaelekea sikukuu ya Krismasi, ambapo visa vingi vya ukosefu wa nidhamu huwa vinafanyika, na sana sana huwa vinasababishwa na hizi pombe haramu. Kwa hivyo tumeamua kuanza kufagia pombe hizi haramu ili tufikapo wakati wa Krismasi tuwe na visa vichache vya ukosefu wa nidhamu. Amwe na bo, iromba ria DCC Mesa amwe na OCPD Joel Chepkonyi. Hata vile tumekuja tunajaribu kutafuta hata chembe ya kuchimba peke yake tu, watu wanakataa kutoa. So naomba ndio tumalize pombe. Wenyeji pia, because watoto wenu at the end of the day ndio wanaumia na mabwana zenu. Afadhali wakiwa iko kitu kama hii, mshirikiane na polisi, ndio tunaweza eradicate maneno ya pombe kabisa katikati yetu. Kama wanaogopa kupeleka habari hii kwa maofisa wengine wa serikali, kwa ofisi yangu mimi nina operate ile inaitwa open door policy, sifungagi mlango nikiwa ndani. Unaweza kuja wakati wote ukaniona na ukanipasha habari. Kama leo, huyo mzee alikuja kuniona, alisema anataka kuongea na DC. Na nikampata kwa corridor. Ingawaje alikuwa amezuiwa, lakini nilipotoka akaniambia anataka kuona DC. Nilipoongea na yeye nikaona ako na habari muhimu sana. Kwa hivyo mimi nawaomba wasiogope. Wakija kwa ofisi, waombe wanataka kuongea na DC yao. DC yao ni mtu mcheshi, mtu wa furaha, hanaga maneno mengi, lakini kazi anaifanya vizuri sana. Kwa hivyo wakipeana habari, wajue ya kwamba haiwezi kuleak. Hiyo ni top secret na kazi inafanyika bila mtu yoyote kujua. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.